Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báiyain, aijja hotá beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, beci beci zoruri. Tó báiyain, kintu añí onorár foila cúruttu Gaza ar Falastinor loi taalluk ói de hóbor ziín asé de. Tó báiyain, házir foila cúruttu riport mutabek. Tó báiyain, házir foila cúruttu riport ziyán dekára, yíanor mazé Gazar hospitalor ministrir riport mutabek. Tó báiyain, házir ere 24 zonor bútore háñt zon foijjonto manúic gáil óiye, riport mazé hoiyé. Ar hode riport mazé dui zon foijjonto Gazar manúic mara giyé. Israilor hamlar zoriya, open fire gorónor zoriya dui zon manúic mara giyé Gazar mazé. Tó báiyain, Israile ceasefire gorí baade endilla total endilla manúic ókkol mari félai de, agreement gorí baade 615 zon, gáil goijjé de 1658 zon, ar recover goijjé de mane hamla gorónor zoriya zon manúic mori giyé de asé, ziín fésar tole mane gór duar báñgi dinor tole ói táikke de endilla manúic endilla 726 zon foijjonto manúic kintu morar lac nelaiye riport mazé. Tó báiyain, házir ere Gazar manúic ókkol hondilla hocto gorí iftari gorí, onorá hoi faron, onorá sóiya. Onorá sóiya ziín dekóra, iín óilde iftari goríbar agottú báiyain. Tura mura ziín hána ókkol baredde asé, hána ókkol dedde asé. Zaga iínor mazé manúic ókkol hondilla zamela ói giyé só báiyain, hondilla zamela. Boicca tiricca manúic ókkol báiyain, onorá só gura fuain, maiya fuain. Buijjó né, kintu onorá Allar bout kúci cúkuriya gorá foribó onoráttu, onorá aijja cúndor gorí gorí faró de yíanolla bóli. Ar onoráttu dua gorá foribó, zetará gorí no farer cúndor gorí ítarálla bóli. Buijjó né báiyain, hondilla hoctor mazé Falastinor manúic ar Gazar manúic ókkol asé só, en thaimor mazé Israiliyo hamla kintu asé gorát asé. Dui zon manúic mara giyé, dui zonor uore háñt zon foijjonto manúic gáil óiye hoçé, Gazar mazé báiyain, en thaimot Romzan macor en thaimor mazé hána fina loi kiyólla Israile hána bollok gorí diye, faní bollok gorí diye, hána loi faní loi duk far, ar en thaimor mazé hamla ye gorí Israil. Zene zene manúic ókkol beca beci hocto far ruza loiyóre Gazar mazé. Tó báiyain, házir aijja Iranor babote hóbor ziín asé beca beci hótornak hóbor. Ar military drill gorí dina video ókkol asé, onorá aijja dahái video ókkol. Tó báiyain, házir onorá ekkán sóbi sóiya, yíanor mazé Al-Quds Brigade, Al-Quds Brigade or zun commander ókkol zun mara giyé báiyain, ún bekkúnor sóbi jari goijjé báiyain, zun rondor commander ókkol mara giyé, onorá ere hom siniba, kiyólla hoilé Al-Quds Brigade ziba asé, yían mazé beci uore tokkar mazé manúic nai, uore mane barer dec mesal, Al-Quds Brigade ottu asé, Al-Qassam Brigade, Al-Quds Brigade tará bec kom. Buijjó né? Tó ei Al-Quds Brigade ot una commander ókkol, Al-Qassam Brigade or tó bout commander ókkol onorá siniba de asé. Kintu Al-Quds Brigade or, buijjó né, un óile mara giyé báiyain. Kintu aijja Falastin azadilla bóli mora dó tarálla ki báiyain, beci dhoóñr. Buijjó né? Tó báiyain, kintu ítara mili zuli gorér uwa Al-Qassam Brigade, Al-Quds Brigade, bekkún mili zuli gorér, hás gorér báiyain, aijja, ziyán zuri aijja Israil de Amerika ói baade aijja ettún foijjonto thíki asé Gazar mazé. Tó kintu añárar hálot ó onorá hoi faro ya, Rohingyar hálot. Mili gorér hás gorér né no gorér. Tó báiyain, házir ar kisíme zulum tó Gazat ar Israilor West, sorry, West Bengal elakar mazé, Gaza elakar mazé oinno kisíme zulum ókkol soler. Házir Europor decor bútore ekkán dec, barar mati aiyé de yían óilde Spain. Spain ot báiyain abar hoiyé de Israilor uore mane pressure bana foribó. Israilor hélaf añárattún pressure or estemal gorá foribó. Pressure hoilé ki báiyain, ekkán decor hélaf arekkán dece honó ekkán hotá no mane dile pressure hoilé mane sodori gorá bon gorí fela foribó. Tourist ói gorá bon gorí fela foribó, dec yían loi deal ókkol ziín asé yían cancel gorí fela foribó. Ói dec yían loi honó ekkán taalluk zodi báiyain fottíkkán dece no goré de, dec yían mojbur ói zagói, komzur ói zagói. Last ot dec yíanottún zúki óre aá fore, cylinder ói zagói fore, buijjó né báiyain, mojbur ói zagói. Tó endilla gorí fela bóli hoó de. Tó báiyain, endilla bana Arob dec dó nizam mari sai táikke, tó Europe ek tó ekkán dec matilé ki no, Europe ot ar ek dec de sáñt, buijjó né? Tó báiyain, ziín matera, ín zodi mukor uttú mati de báiyain, Arob dec kintu matir, yían ekkán matir, yían ekkán hotá. Bout kintu taalluk Spain loi, Spain e siri felai de asé, Israil ekkán kafer dec ói baade kintu Arob dec ókkole sina loi sina bazai diyóre Dubai, hás gorí Dubai báiyain, sobse Dubai ziyán asé musolman dec, Arob decor bútore, ei Dubai, Israil hoilé mane Dubai ziyán asé báiyain, ei añárar government ziín asé, Israilor government hoilé báiyain bilkul forok no óibo, bilkul forok no óibo, direct Israilor dhoil. Israil zendilla, ei Dubair zun government asé, direct endilla báiyain. Ehóno bec kom nai. Israil zin gorér, Dubai ye in gorér de báiyain. Etolla. Tó báiyain, hás gorí ere Iranor plane ekkán helicopter crash óiye, luksan óiye, pilot manúic luksan óiye. Yá baade báiyain uggwá military drill gorér ar hodún báiyain jasus ore airport ottu dóijje de endilla video ókkol asé, tinno video asé, inore onorare daháiyum. Tói hás gorí añí kintu onorare diyan report bái Raciar babote hoiyum añí. Kiyólla hoilé beci serious report Racia de Ukrainor babote, e duniyar hoi felaiyum, bade Iranor babote zin video asé ar report asé, inore explain goijjum. Tói hás gorí onora foila cúrute report zin dekór, Raciar intelligence ziba asé, buzzón, SVR. Tói ibá dawa goijjé de, mane France de, kiyé mane, Britice, France de Britice, mane illa ziyán Ukraine asé, yíane mane nuclear dibolla buli, nuclear ola banaibolla buli toiyari gorí, gorí report or modde hoiyé. Hone France de Britice Ukraine ore Raciar hélaf mane nuclear banaibolla buli, nuclear dibolla buli ore banai dibolla, zeno nuclear hásil gorí fare fán Ukraine e, endilla toiyari gorí, gorí bái Raciar intelligence e dawa goijjé bái. Yián mane bái Raciar, Ukrainor musibot aró bari zon goi. Ukrainor musibot aró beca beci bari zon. Kiyólla hoilé Ukraine, Raciar illa intelligence illa dawa goron mane bái Ukrainor aró mamela. Yar bade bái Racia beca beci hotornak hamla goijjé. Onora sóiya sóbi, video asé na, sóbi screenshot gorí lamba no hon. Tói hás gorí Racia hamla, hotornak hamla to gorat asé. Tói uán dawa gorí bade nuclear hotá hoi bade aró hamla gorat asé de bái aró hotornak hamla goríbo. Kiyólla nuclear babote hóbor fai dibo. Zeno bukoi tuáre misai óit fare report yián. Kiyólla falti dawa goríbo, dangor dangor hamla goillé fare Ukrainor mazé. Hári zeno buk, kintu hamla goijjé, hamla gorónor zoriya sair fañs zon manúic gáil óiye hoi report or modde, gura fuaye gáil óiye hoi report otte. Tói hás gorí onora só uin, uin nifai de no fare, ziyán hamla goijjé, uin dór, uin sárai giyé goi. Buzzó né? Kintu beca beci hotornak hamla gorer Racia. Kintu Ukraine e hamla gorer, kintu Ukraine e hamla gorer din óile bái hás gorí lorai, Ukraine de lorai ibá, Raciar lorai ibá, alok alok dec ókkolor lorai dile, kiyólla hoilé Raciare China, North Korea, Iran, ine support gorer. Ora ottu fura Europe e Ukraine ore support gorer, America yo support gorer Ukraine ore, ar bade Australia, ar bade dec zin asé ine Ukraine ore support gorer. Ukraine hono no óile, ek mace hono thíki faitto de no. Iín zin baki Europe de Americar hátiyar loiyóre, ki gorer de Ukraine e Raciar loi zong ibá lamba gorí solai farer de. Buzzó né? Tói nen time mazé nuclear babote dawa goron mane Ukraine olla buli pressure aró bari zon goi. Tói hás gorí añí onorare Iranor babote zin asé, inor hoiyum. Tói hás gorí Americar Donald Trump e ze military commander ore mane Iranor hamla goríbolla buli plan banaibolla buli ore hoiyé, mane ze commander ore zimmadar diye, zimmadari diye. E commander bái e saf mana goijjé ar Donald Trump ore warning diye de, warn goijjé de, mane Iranor uore hamla no goríbolla buli mana gorer bái. Kiyólla hoilé ite dekér Iran ziyán asé Venezuela no, Venezuela no, hamla gorí tuli loi zon goi. Bilkul no. Tói etolla buli de tor hoó de añára zehón hamlat bázi zai goi dile, mane hamla gorí dile, mamela ibát bázi dile, añárar beca beci lamba luksan óibo, beca beci Americar military ókkol mara zaibo. En hoiyóre bái, tói bái, onora zibá dekór report Donald Trump or dhakottún, ittare zimma diye, itte nize bazen hoór bái, Donald Trump ore warn gorer. Buzzó né, añárar beca beci luksan óibo, zong añára lami zai goi dile. En hoiyóre hoiyé, tói hás gorí itte bole Venezuelar uore hamla gorer de time mazé ittare command, ittare command aiccé. Mane itte dekér Venezuela loi yián loi bec kom. Nore itte Venezuela to hoito na, Venezuela tar hamla gorí hoizo. Añárar beca beci luksan óibo. Kintu na, Venezuelar president tuli loi giyé, kintu itte dekér. Buzzó né? Venezuela loi re Iran loi bec kom. Ziyán etolla itte hoó de mamela serious. Etolla to America hamla no gorer. Nizor commander zibar uore daitto diye, zibar uore hazor lagai diye, nize zodi mana gorer dile Donald Trump hamla goríbolla kengori ejazot dibo, onora nizor nize bafo. Buzzó né? Etolla aijjó foijjonto hamla no gorer Donald Trump e, hás gorí Americar pressure barar hotá hoibolla buli. Tói bái, cúru gorí ore net estemal gorí de Starlink, ziín yar age Irane beca beci dóri félai de asé, manúic ókkolottu, fuain ókkolottu, mane cúru gorí ore net sibe de Irane net bon gorí de, mazé tará estemal gorí fare net. Ultimately video ókkol banai banai illa bare ki gorí fare, giya gorí fare. Tói bái, illa Starlink Iranor airport ottu bái direct. Iranor airport ottu golat de cúru gorí ore. Tói endilla mane bái dóri félai bái. Tói onora video gua soya. Ibá bái hás gorí dóri félai de video biya. Gura, illa ki asé, nariya, jutta diya, hodin bag asé diya, illa ek bag direct. Ar video ma soya. Buzzó né, kintu dóri félai Irane. Kintu bái, ibá video lamba asé. Ibá video onora video saite mone hoile Facebook or mazé diye kintu zai sai fariba. Ibá lamba 2 minute, airport ottu loti dóijje de foijjonto video 2 minute or uore asé. Onora video saile aró cúndor gorí buzí fariba, Facebook or mazé diye ibá gura dile farile dile cúndor no óibo. Buzzó né? Ekkán kamiyabi óilde Irane ziyán goijjé óilde dóri félai faijjé. Tói arekká report mazé lok fai giyé de Irane Afganistanor de Iranor border elakar mazé yó illa beca beci hátiyar ókkol loi golibolla kucíc gorer de, endilla hátiyar ókkol, gulir gula ókkol fis gorer, endilla seize goijjé hoiyóre Iranor border, zin border guard police asé, itarar torfóttu hoiyé. Hátiyar ókkol mun man bái, onora só Amerikaye airport báiyore sur goríyore Starlink or ziín giya ókkol asé, internet ókkol asé, iín golar, oçá hottú hátiyar golar, oçá hottú mane munmat Iranore furafur foilar dhikka goríbolla kucíc gorér. Tobe házgir report mutabek onorare yar age hoiyí Amerikaye gura Amerikar eddúr foijjonto air force or power ziín asé, ehón Iranor hélaf lagai diyé. Tobe házgir report mutabek Amerikaye 150cán foijjonto military aircraft ziín asé, iín Iranor hélaf aní aijjé. Tobe ziín giya asé, dhoóñr dhoóñr aircraft carrier doriyattu ainné asé, ekkán dhoóñr dhoóñr diyan. Tobe iín ekkánor mazé gura 150or uore fighter jet añçe. Fighter jet ziín loi hámla goríbo, iín gura tonno, gura airport ot dólibo iín fanir mazé. Amerikar ziín aircraft carrier Abraham Lincoln diyan ainné arekkán, Abraham Lincoln ekkán. Tobe iín beci dhoóñr dhoóñr. Buijjó né? Toi Amerika ibá beca beci dhoóñr toiyari goijjé, kintu hámla no gorédde kiyólla, nizor military commander zaré command diyé, íte nize hoódde Iranor hámla goillé añárar beca beci luksan óibo. Iran Venezuela no horótolla buliyóre aicá hámla no goré, kintu bái report indilla dó report, serious report aiccé dé Donald Trump e mane American military ziín asé Middle East or elakar mazé Iranor side ot giyé dé asé, ítarar mane ejazot de félai hoódde bái. Mane tuáñrattu, tuáñra ejazot de félai, tuáñra Iranor uore hámla goró, engori ejazot de félai. Sirif ehón military r átor mazé. Buijjó né bái, military hoóñtte hámla goríbo, hotúnot hámla goríbo, keéngori hámla goríbo, iín ehón military r átot, Donald Trump e ejazot de félai hoódde bái. Yián mane hámaka Iranor uore hámla óibo bái. Donald Trump e ejazot de félai dé tolla buli, buijjó né, hámaka hámla óit fare. Sirif military ókkol aicá foijjonto hámla no gorédde, gorí no faredde, mouka tuadde. En time ot Iranor mazé bái háziri protest gorér, óit fare en time ot goríbo hon lager. Toi bái arekkán hóbor óilde, onora sóbi soiya, Iran loiyóre, China loiyóre bái, Iran loiyóre China loi eddúr hañsé, eddúr dhaki giyé dé anti-ship ballistic missile, ziín anti-ship mane ship or uore target gorí hámla gorí fare dé, ship or hélaf, mane ship olla alok gorí banai dilla ship hélaf China ttún illa Irane loibolla buli anti-ship ballistic missile iín illa deal goríbolla buli beca beci hañsé aiccé, mane Irane beca beci zoldi, beci deri no óite Iran illa China ttún Irane anti-ship ballistic missile onora ziín dekóra iín loibo, en hoiyóre report or mazé lok fai. Kiyólla Amerikaye beca beci ship edde aircraft carrier ainné dé tolla, doriyattu hámla goríbo dé tolla buliyóre, iín ki goríbo Irane so illa China ttún anti-ship ballistic missile ore loibolla buliyóre toiyari gorí, en hoiyóre report or mazé hoiyé. Tobe házgir Iranor mazé onora añí hoiyí dibo, ekkán helicopter crash óiye, pilot loiyóre uggwá, pilot or fúañti areggwá zibá co-pilot asé, íba mara giyé, dunúzon mara giyé, onora video ibá soiya. Toi video ibá dahá zar, tobe házgir plane, helicopter crash óiye dé dahá no zar, kintu bái helicopter ekkán duanot zar, zai foijjé foronor zoriya, e duanot asé dé duizon manúic, ar helicopter accíl dé duizon manúic. Pilot edde areggwá co-pilot, duizon mara giyé, ó duanot zai foijjé, duanot duizon mara giyé, en report or mazé. Kintu onora report ziyán dekóra, yián mazé kintu duizonor hotá hoiyé, pilot dunor hotá hoiyé, kintu duanot zai duanot foijjé, duanor manúic duwa asé, dunor hotá no hoó, kintu report ainné añáttu honó ekkán saidé no, ar beca beci report hóbor saiyé, ziyanor mazé aró duizon zai duanot zai foijjé, e duanor mazé duwa manúic mara giyé, en hoiyé report or mazé lok fai giyé. Tobe házgir ore Amerika illa Iranor torfóttu hoiyé dé añára zeéñtte illa negotiate hotá hoibolla buliyóre Geneva mazé hotá hoibolla zibá Rumi bad goli bái, e Geneva mazé zibá hotá hoiyé, añára direct hotá hoibo illa hoór bái. Amerika loiyóre Iran loiyóre direct cékke cékke hotá hoibo. Mazóttu mediator zibá asé, íba tákibo, tákile kintu direct cékke cékke table ekkán mazé boiyóre hotá hoibo, en hoiyóre report or mazé lok fai giyé. Tobe házgir ore illa Iranor torfóttu hoiyé dé, añára Geneva mazé hotá hoibolla zaiyum. Ettunor mazé añára room or mazé goli beci, beca beci honestly, añára beca beci sáda dilor sáñte, buijjó né bái? Mane añára negotiate goríbolla buli, deal goríbolla buli, Geneva mazé war zibá room asé, e hotá hoibolla ibá mazé goliyum. Toi añára acá gorí dé Amerika endilla gorí golibo. Mane, ítarar hotá hoilé, Iranor hotá hoilé, añára zendilla saf sutura gorí ore, uggwá deal olla buli ore goliyum, Amerika tún endilla gola foribo. Mane Amerika zodi ete honó ete hotá hotá hoi de deal bángi félai fare hon gorí, ete hotá mone no hon gorí golile, dilor mazé kenza menza loi ore golile, ham no, añára zendilla honestly goliyum, añára acá gorí de Amerika endilla honestly goli ore hotá hoibo hoiré, hotá hoibolla acá gorí hoiré, añára endilla acá gorí hoiré Iranor torfóttu hoi. Kintu bái, Irane yián hoiyé dé, yar uottú zodi se Iranor hélaf hámla gorí, otóba honó ekkán aggression hálot dahá za dé óile, Irane juab dibo, mane añárar responsible hísafe, añárar toiyari hísafe, añára zeddúr toiyari goijjí, añára zeddúr juab diya foribó, añárar hélaf honó ekkán attack ar aggression soler dé óile, añára endilla añárar toiyari mutabek hámla goijjum, en hoiyóre bái, endilla házir óiyore, Iranor torfóttu hoiyé, Iranor torfóttu hoiyé, Iranor torfóttu aró yián hoiyé diya, jong hoó de íba hoó de asanor sáte cúru ó de, kintu asanor sáte hótom no, un tuáñra bekkúne no zano, en hoiyóre hoiyé bái. Iranor torfóttu ki hoiyé de, fottí ezzone zano, jong hoó de ín, kintu cúru ó zoldi ó de, kintu hótom zoldi no. En hoiyóre bái, Iranor torfóttu hoiyé. Tobe en házire Jordanor torfóttu elan goijjé de añára, mani onora to dekér Iranor hálot dekér ba. Tobe en házire Jordanor elan goijjé de añára, Jordanor kingor torfóttu hoiyé de, mani añára bilkúl allow no goijjúm Amerikaye añárar air space ore bánga hoó de yián, mani air space ore estemal gorá hoó de yián añára bilkúl Amerikare ejazot no diyum en hoiyé de Jordanor king zibá asé, ítar torfóttu hoiyé. Añára ziyán report dekíl de Tehran Time, Iranor news or mazé likké, Iranor sobse dhoóñr news or bútore leká za Tehran Time, añára dekó de, onora beci yiánor ibar hóbor, ibar tuli hóbor hoiyé, ibar mazé likké. Tobe en házire onorare añí yad deháiyum de, Irane zibá beci advance ar noiya technology loiyóre, zibá ehón drill gorér bái, noiya noiya hátiyar ókkol loiyóre, noiya noiya illa gari ókkol loiyóre bái, drill ibá gorér Irane. Tobe en añí eçé eriyar abas loi dehái no faijjum, añáttu yad dhor lager, óite fare copyright mari fare. Kiyólla video ibá ehón añí nize zaiyóre goijjí goi de no. Eçé zaiyóre zetará goijjé de asé bái, ítara endilla video ibá estemal goille copyright mare, onora bout zone zaniba de asé. Totolla eriyar abas di no fare, ar duro añáttu dhor lager copyright mari fare. Buzón bái, to onora só hátiyar iín óilde hámla gorédde no, iín óilde test gorédde. Buzón, iín óilde drill gorédde, training lodde, Amerika loi Israel zongor mazé gorí fare fán. To onora bábo sai, endilla Iran, ze Iran ar buzón sairó to Arob dec. Ei Arob dece zodi Amerika Israel or sam no de bái, Amerika Israel Iran or uore hámla dhoóñr gorí no faribo, onora hoi faro, añí hoi fari, Irane yó hoi fare. Totolla Irane Arob dec ókkol agottú dhomki di félaiye, ziyánor zoriya Arob dec ókkole bilkúl hoiyé de Amerikare estemal goittó no dibo hoiyé hoiyé. To biccác zai no farer Amerika, Israel, zendilla ehón Arob decor tuma endilla ói giyé, tará dus ói giyé, onora só iín óilde doriyar hañsar mazé gorédde Irane. Kiyólla hoilé doriyar hañsa zeçák asé, zeçáktu doriya asé, eçáktu Amerikaye mani yián beca beci ainné séppa. To Irane yó hálotore buzíyore eçák bái gorédde. Tobe en házire onora hom time or bútore añí bec hóbor video icá dehá félaiyi already. Tobe en ar házire onorar muúntu arekkan beci dhoóñr report. Zibá ehón areggúa hotá solibo Iran loiyóre, Amerika loiyóre deal or babote zibá Geneva solibo de Switzerland ot. Tobe en házire ibár babote ehón ziín hotá ókkol asé, ibár mani Amerikaye ki ki hoibo, inor babote ziín hotá ókkol asé, tobe en inor babote Amerikaye honíkkare no hoór bái. Mani Amerikaye zibá tesra round illa hotá hoibo de asé, ibár mazé ki hotá hoibo de, inor babote ehón Amerikaye honíkkare share no gorér, buzón, sirif diplomat ziún asé, únore hoiyé, úne direct uçí zaiyóre hotá hoibo. Tobe en házire ore itará beci option golai de sádde honnán hoilé, missile. Ziín Iranor dhoóñr dhoóñr missile ókkol asé, ballistic missile, super, há, endilla dhoóñr dhoóñr missile ókkol, ballistic missile, ziín Israel or lok fada asé. Te endilla missile ókkolor babote ehón bái, iín missile ibá, foila to Amerikaye sirif nuclear babote hotá hoilé, ehón missile ibá golai diyé de, deal or mazé Israel e. Missile or hotá hámaká hoó foribó gorí, Israel e missile or babote hotá ibá golai diyé. Ziyánor zoriya onora to hoi faro Amerika Iran, endilla Israel or hotáre no fela, ziyánor zoriya ehón Israel or hotá enore add gorónor zoriya ehón deal zibá asé, agreement zibá óibar accíl ibá aró duri giyé goi, buzón niya? Tobe en házire zenobok Israel ore missile golai diyé, ziyánor zoriya missile ore beca beci dhora, zenobok Iran ottú missile or babote bilkúl hotá to no hoibo. Iran hono bái asé hono dhoraiyóre uzu óiye de no, onora to lage niki Iran uzu óiye fán lage no. Iran e military drill gorer dhomki ókkol asé diyat asé Amerikare. Kintu bái Amerikaye dhomki diyat asé. Kintu bái ekkán jinis sáf de hámla óibo de hotá yián asé. Buzón niya? To yián hálot beca beci serious, ze hono time ot hámla óit fare, óit fare. Eddur hoddúr añí biccác onora di no faijjum. Añí etún onora video sódde. Añí video banai de time ot hámla gorit fare, video onora sódde time ot, saibar agot hámla gorit fare, sódde time ot hámla gorit fare. Mamala endilla serious kiyólla Donald Trump e ejazot de félaiye. Military e ze hono time or mazé tará plan banaile ze hono time ot hámla gorit fare, time hono dóijja nai, kintu untun ejazot de félaiye. Tobe en házire ore mamala beca beci serious, ze hono time ot hámla gorit fare, ejazot de félaiye de, se plan banaile ze hono time ot gorit fare, kintu time dóijja nai. Tobe en aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Tobe onora arekkan request rakíba, onora fottek bái ainde video gán share gori saiba. Buzón niya, fottek bái request. Video share goriba. Assalamu alaikum.